Iha kinta-feira, loron 9 fulan Fevereiru tinan ne'e, Vise-Primeira-Ministra, atuál Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, hala'o enkontru liña ministeriál kona-ba asuntu sosiál iha Salaun Enkontru MSSI Caicoli, Dili. Vise-Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Sidney Verdial esplika, enkontru hamutuk ne'e ho objetivu atu aprezenta rezultadu servisu trimestre husi fulan Outubru to'o Dezembru, tinan 2022, inklui difikuldade ne'ebé sira enfrenta. Enkuantu durante tinan 2022, ministériu sira konsege halo ona servisu lubun, liuliu iha MSSI rasik, hanesan pagamentu ba programa Bolsa da Mãe, inklui pagamentu subsídiu fim do ano. Asuntus sosiais, ne'ebé ke Vise-Primeira-Ministra nia okos, inklui MSSI, edukasaun, ensinu superiór, saúde. Ne'ebé kada liña ministériu ohin mai relata ita-nia rezultadu iha trimestre ikus ne'e, husi Outubru to'o Dezembru. Ida-ne'e mak ita halo aprezentasaun, ohin tékniku sira halo aprezentasaun kona-ba rezultadu, ita-nia obstákulu saida, no mós rekomendasaun saida maka ita fó ba oin atu mellora ita-nia servisu. Exelénsia Vise, fundamenta entaun rezultadu sira durante ne'e sira atinje obstákulu sira ne'ebé? Iha ministériu, rezultadu ba ita-nia prioridade ba 2022, ita-nia pagamentu subsídiu fim do ano, no mós Bolsa da Mãe nova jerasaun. Ne'ebé ke ita atinje di'ak iha tinan 2022. Ita-nia dezafius, ita-nia alokasaun orsamentu iha 2022 inisiál ne'e ho 25 milhões. Entaun, iha tinan klaran, ita-nia osan ne'e aumenta ba 92 milhões. Entaun, sa'e por volta de 67 milhões. Ho rekursu ida ne'ebé ke ita iha, rekursu nafatin, orsamentu ida sa'e por volta de ampat kali lipat, entaun, buat sira mak imajina iha difikuldade iha implementasaun. Ne'ebé ita jere di'ak, rezultadu sira ita atinje, subsídiu uma-kain ita atinje di'ak, i agora daudaun ita tama ona ba faze halo pagamentu ba reklamasaun sira, por volta de 8.812 reklamantes mak ita sei selu iha tempu badak, no mós rezultadu sira seluk husi institutu tutelada sira, ne'ebé ke ohin ha'u relata katak ita foku Institutu Nasionál Seguransa Sosiál nian importante ida maka oinsá halo investimentu ba Fundu Rezerva Seguransa Sosiál. Tuir Sidney Verdial, pagamentu ba programa hirak ne'e la'o ho di'ak, liuliu ba subsídiu fim do ano ba reklamante sira sei halo pagamentu iha tempu badak. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.